Me desperté con el sabor de la sangre en la boca, el eco de risas ahogadas en mi cabeza y el peso de un mundo que me había escupido como a un hueso roto. Maricón de mierda, habían gritado antes de que el primer puñetazo me partiera el labio, y yo, Diego, de 19 años, solo pude pensar en cómo mi madre me miraría si supiera que no era un tropiezo en la noche de Pontevedra, sino el precio de ser yo. Aquella madrugada en la Rúa da Oliva, bajo la lluvia fina que lavaba las adoquines como lágrimas de piedra, juré que nadie más me rompería, pero el destino, ese cabrón gallego con acento de niebla, tenía otros planes. Pontevedra es una trampa disfrazada de paraíso, calles empedradas que serpentean como venas antiguas, plazas donde el sol se filtra entre las hojas de los plátanos de sombra, y un mar cercano que susurra promesas de escape pero nunca las cumple. Nací aquí, en un barrio obrero al borde del Lérez, donde las casas de granito se amontonan como recuerdos que no quieres revivir. Mi padre se largó cuando yo tenía 8, dejando un vacío que mi madre llenó con turnos interminables en la conservera y sermones sobre ser hombre de verdad. Ella, con sus manos agrietadas por el salitre y una fe católica que rezaba por milagros imposibles, nunca sospechó que su hijo pequeño soñaba con besos que no eran de chicas. Yo tampoco lo admitía. En el instituto, me escondía detrás de sonrisas forzadas y partidos de fútbol que odiaba, fingiendo que el nudo en el estómago era solo hambre. Ángel apareció como un rayo en esa tormenta personal. Lo conocí en el bar de la esquina, el Mesón do Porto, un tugurio con mesas pegajosas y olor a pulpo a feira que impregna las paredes. Él tenía 24, ojos color avellana que parecían leer el alma, y un cuerpo forjado en las obras del puerto, donde cargaba sacos de mejillones como si fueran plumas. Era el tipo de hombre que hace que el aire se espese, alto, con barba incipiente y una risa que retumba como truenos lejanos. «Ey, chaval, te invito a un queimada», me dijo la primera vez, y yo, con el corazón latiendo como un tambor de mor, acepté sin saber que esa copa quemaría más que el licor. Nuestra relación empezó en las sombras, como todo lo prohibido en un pueblo donde las lenguas son más afiladas que los cuchillos de marisco. Nos veíamos en el muelle al amanecer, cuando la niebla envolvía los barcos como un sudario, y él me besaba con una urgencia que me hacía olvidar el mundo. «No preguntes, solo siente», murmuraba contra mi piel, y yo obedecía, porque Ángel era mi refugio. Él no venía de familia de bien, huérfano de un accidente en la ría, criado por tías que lo maltrataban con boracoes y palizas por ser demasiado blando. Pero en sus brazos, yo era fuerte. O eso creía. La vida en Pontevedra no perdona debilidades. Mi madre, Rosa, era el pilar y la cárcel, me obligaba a misas dominicales en la iglesia de la Peregrina, donde el incienso me asfixiaba como un secreto mal guardado. «Eres lo único que me queda, Diego», me decía mientras planchaba camisas que yo nunca usaría para impresionar a chicas imaginarias. Tenía una hermana mayor, Marta, casada con un camionero que olía a cerveza y machismo, y visitas familiares donde se hablaba de bodas y herencias, no de amores que queman por dentro. Yo asentía, tragándome las palabras, porque revelar que amaba a un hombre sería como prender fuego a la casa de granito que nos cobijaba. Ángel y yo construimos un mundo paralelo, escapadas a las playas de la Lanzada, donde las dunas nos ocultaban y el Atlántico rugía aprobando nuestros susurros. Él me contaba historias de su infancia, de cómo robaba manzanas en el mercado para no morir de hambre, y yo le confesaba mis miedos en voz baja, como si el viento pudiera traicionarme. «Eres mío, Diego, y yo tuyo», juraba él, trazando mapas invisibles en mi espalda con dedos callosos. Pero el idilio era frágil, como el cristal de las botellas que se rompían en las fiestas del San Xoán. Empecé a notar las miradas en el bar, ceños fruncidos de los pescadores, codazos disimulados. «Ese Ángel siempre con el chiquillo», murmuraban, y yo sentía el veneno filtrándose en mis venas. Una noche de otoño, el primero de los golpes llegó sin aviso. Regresaba de una cita clandestina en su piso diminuto sobre la Rúa Sarmiento, con el sabor de su boca aún en los labios, cuando un grupo de chicos del barrio me acorraló en el callejón. Eran conocidos míos del fútbol: Javi, el capitán, con su sonrisa torcida; Luis, el grandullón que siempre ganaba las peleas. «Venga, marica, cuéntanos qué hacías con ese puto de Ángel», escupió Javi, y antes de que pudiera negar, el puño de Luis me estrelló contra la pared. Rodé por el suelo, el granito raspándome las rodillas, mientras las patadas llovían como la lluvia gallega, sistemáticas, frías. No grité, mordí el dolor, pensando en Ángel, en cómo me protegería si estuviera allí. Cuando huyeron, riendo como hienas,
Me arrastré hasta casa, lavándome la sangre en el fregadero para que mi madre no viera. Al día siguiente, Ángel curó mis heridas con yodo y besos suaves. No les digas nada, amor. Esto es nuestro, solo nuestro, me susurró, y yo creí, porque su voz era el antídoto. Pero el silencio es un veneno lento. Empecé a evitar las calles principales, a caminar con la cabeza gacha, a inventar excusas para no ir al bar. Mi madre notó el cambio. ¿Estás pálido, hijo? ¿Es una chica? Cuéntame. Mentí, claro, con una sonrisa que me dolía más que los moretones. Ángel, por su parte, se endureció, dejó de sonreír tanto, empezó a beber más en el muelle, mirando el mar como si buscara respuestas en las olas. La gente aquí es como el Lérez, calma en la superficie, pero corrientes que te ahogan, me dijo una vez, y yo asentí, ignorando el presagio. Los meses se estiraron como chicle viejo. Trabajaba en una librería de la Alameda, ordenando tomos polvorientos de autores gallegos que hablaban de exilios y pasiones reprimidas, y en las pausas, soñaba con huir a Madrid, a Barcelona, donde los besos como los nuestros no costaban sangre. Ángel seguía en el puerto, con turnos que lo dejaban exhausto, oliendo a sal y esfuerzo. Nuestros encuentros se volvieron robados, un roce en la plaza de la Leña, un abrazo rápido en la sombra de la muralla. Pero el amor, en Pontevedra, es un fuego que llama a los bomberos equivocados. Una tarde de invierno, el rumor se filtró hasta mi madre. Marta, mi hermana, la llamó histérica. Mamá, di que no es verdad lo que dicen de Diego y ese Ángel. Rosa colgó y me miró con ojos que eran pozos de decepción. Hijo, ¿es cierto? ¿Estás así? El mundo se detuvo. Quise negarlo, inventar una amante rubia, pero las palabras se atascaron en mi garganta como espinas. Mamá, yo, balbuceé, y ella se levantó, cruzando las manos como en oración. Dios mío, ¿qué he hecho mal? Pontevedra es pequeña, Diego. La gente habla. Si es verdad, nos hundes a todos. No gritó, peor, lloró en silencio, y ese llanto me partió más que cualquier puñetazo. Ángel lo supo esa noche. Vino a casa, desafiando la lluvia que azotaba las tejas, y se plantó en la puerta como un guardián. Rosa, déjame hablar con él, suplicó, pero ella lo miró como a un demonio. Tú eres el veneno, Ángel. Aléjate de mi hijo. Él no se movió, me tomó la mano delante de ella, un gesto que era declaración de guerra. Diego es un hombre, y yo lo quiero. Si eso os duele, es vuestro problema. Mi madre se santiguó y cerró la puerta, pero el daño estaba hecho. Desde entonces, las cenas eran silencios pesados, miradas que cortaban como navajas. Yo me encerraba en mi habitación, escuchando el río desde la ventana, preguntándome si el agua se llevaría mis pecados. El darnos nenepe bao, NHNGBKCHAM. Los amigos se alejaron, Javi me mandó un mensaje, no vuelvas al equipo, anormal, y el barrio entero susurraba a mi paso. En la librería, el jefe me ponía turnos extras, como castigo implícito. Ángel intentaba protegerme, me acompañaba a casa, me defendía con miradas feroces, pero yo veía cómo el peso lo minaba. Una noche, en su cama deshecha, me confesó, a veces pienso en irme, Diego. Dejar esta mierda de pueblo. Yo lo abracé fuerte, oliendo su sudor salado, y mentí, no, aquí estamos bien. Pero no lo estábamos. El mundo hostil se cerraba, y solo su calor me mantenía a flote. La primavera llegó a Pontevedra con flores tardías en los balcones de la Rúa Real, pero para mí era solo otro velo sobre la podredumbre. Caminaba por las murallas medievales, tocando la piedra fría como si pudiera absorber su fortaleza, mientras los turistas sacaban fotos ajenos al drama que se cocía debajo. Mi relación con mi madre se había convertido en un baile de evasiones, ella cocinaba fabada con extra de chorizo, yo comía en silencio, y al final, un buenas noches que pesaba como plomo. Marta venía de visita con sus niños, y los pequeños me miraban con curiosidad inocente, preguntando por qué tío Diego no tiene novia, y yo respondía con chistes tontos que me dejaban hueco por dentro. Ángel era mi ancla, pero incluso él empezaba a resquebrajarse. En el puerto, los compañeros lo pinchaban, cuidado, Ángel, que te vas a poner sentimental con el librero. Él reía, pero yo veía el tic en su mandíbula, el puño cerrado alrededor de la cerveza. Una vez,
después de un turno, me esperó en la alameda con un ramo de margaritas silvestres, robadas de un jardín ajeno. Para que sepas que pienso en ti todo el día, dijo, y nos besamos bajo los plátanos, ignorando las miradas de los jubilados en los bancos. Pero el beso sabía a despedida, el viento del norte traía olores de tormenta. El primer corte profundo vino de donde menos lo esperaba, mi propia piel. Empecé a odiarme en el espejo del baño, viéndome flaco, con ojeras que delataban noches de insomnio. ¿Por qué no puedo ser normal?, me preguntaba, raspándome las uñas hasta sangrar. Ángel lo notaba y me abrazaba más fuerte, susurrando, eres perfecto, joder, perfecto para mí. Pero sus palabras eran bálsamo temporal, el mundo las lavaba con su lluvia ácida. En la librería, un cliente habitual, un viejo profesor de literatura, me dejó un libro sobre Rosalía de Castro con una nota, lee, Follas Novas. Habla de amores imposibles. Suerte, muchacho. Lo abrí esa noche y lloré, porque Rosalía entendía el exilio del alma en esta tierra de granito. Los ataques se volvieron rutina. No siempre físicos, un grafiti en la puerta de casa, maricas fuera, borrado a medias por mi madre con lágrimas contenidas. O las llamadas anónimas al trabajo, quejas de comportamiento inapropiado. Renuncié a las salidas nocturnas, ahora, Ángel y yo nos confinábamos en su piso, cocinando empanadas que se quemaban por distracción, follando con una desesperación que rayaba en el dolor. Te quiero tanto que duele, gemía él una noche, y yo respondía clavando uñas en su espalda, marcándolo como mío. Pero el placer era efímero, después, el vacío regresaba, más hondo. Mi madre intentó arreglarme. Me llevó a un cura de la parroquia de San Francisco, un hombre seboso con aliento a ajo que me sermoneó sobre Sodoma y Gomorra. Dios perdona, hijo, pero debes luchar contra el demonio. Salí de allí temblando, y en lugar de contárselo a Ángel, lo guardé como otra cicatriz. Él, mientras tanto, enfrentaba sus propios demonios, las tías lo llamaban, exigiendo que se porte como hombre y se case con esa Pilar del pueblo de al lado. Diles que no, amor, le rogaba yo, pero veía la duda en sus ojos, el miedo a la soledad eterna. El verano trajo calor pegajoso y fiestas que evité. La romería vikinga en Catoira, con sus barcos de vino, sonaba a libertad lejana. En cambio, pasábamos tardes en la playa de Silgar, tumbados en la arena con ropa puesta, fingiendo ser amigos. Los niños jugaban al fútbol cerca, y uno gritó «Pásala, maricón», sin saber a quién. Ángel se levantó, arena pegada a la piel, y lo ignoró, pero yo vi el fuego en su mirada. No vale la pena, murmuró al volver, pero su mano temblaba en la mía. La tensión crecía como hiedra en las fachadas. Mi hermana Marta explotó en una comida familiar, mamá está enferma por tu culpa, Diego. ¿No ves cómo llora por las noches? La mesa se congeló, el caldo gallego humeaba olvidado. No es por culpa de nadie, balbuceé, pero ella siguió, es por ese Ángel, que te pervierte. Pontevedra no es sitio para vuestras guarradas. Mi madre intervino, voz quebrada, basta, Marta. ¿Es mi hijo? Pero el daño estaba hecho. Esa noche, solo en mi cama, me masturbé pensando en Ángel, odiándome después con un asco que me revolvió las tripas. Ángel lo supo y vino furioso. Dime que no les crees, exigió, empujándome contra la pared de su cocina. Dime que sabes que esto es real. Lo besé para callarlo, pero el beso fue salvaje, dientes y rabia. Hicimos el amor en el suelo, entre platos rotos, y al amanecer, exhaustos, hablamos de futuro. Vámonos a Vigo, o a Santiago. Allí nadie nos conoce. Asentí, pero el miedo me atenazaba, ¿y mi madre? ¿Y el trabajo, el barrio, esta tierra que me había parido y ahora me rechazaba? Los pequeños incidentes se acumulaban como deudas. Un vecino me escupió al pasar, en el mercado, la verdulera me sirvió manzanas maduras con una mueca. Ángel respondía con silencio estoico, pero yo veía cómo se consumía, perdía peso, las ojeras se profundizaban. Una noche, en el mesón do Porto, un borracho lo agarró del brazo, ¿qué, defiendes a tu putito? Ángel lo tumbó de un puñetazo, y la barra estalló en caos. Salimos corriendo, risa nerviosa mezclada con pánico. No puedo más, confesó él en la calle, bajo la luna que iluminaba las piedras húmedas. Pero por ti, lo soporto. Yo, en cambio,
Empezaba a romperme. Soñaba con puños y miradas acusadoras, me despertaba sudando, buscando su cuerpo a tientas. La librería se volvió asfixiante, clientes que evitaban mi mirada, el jefe que me recortaba horas. Es temporal, Diego, hasta que pase. Pero nada pasaba, el odio era el pulso de Pontevedra, constante y sordo. Intenté escribir un diario, garabateando páginas de cuaderno con frases rotas, ser yo es un crimen aquí. ¿Cuánto más? Ángel lo encontró una vez y lo leyó en silencio, luego lo quemó en la chimenea. No escribas eso, amor. Eres luz, no sombra. El clímax de la represión llegó en agosto, con las fiestas de la peregrina. La ciudad bullía de romeros, gaitas y vino, pero para nosotros era una jaula dorada. Fuimos, contra mi instinto, disfrazados de gamigos. Bailamos sardanas en la plaza, manos entrelazadas disimuladamente, pero un grupo de jóvenes nos vio. «Mira los maricones», gritaron, y la multitud se giró. Alguien lanzó una botella, el vidrio estalló cerca de mis pies. Ángel me empujó detrás de él, escudo humano, y gritó, «Dejadnos en paz, joder». La policía llegó, pero no por nosotros, nos miraron con lástima y nos mandaron a casa, a dormir la mona. Esa noche, en su piso, colapsé. Lloré como un niño, sollozos que sacudían mi cuerpo flaco. No puedo, Ángel. Me están matando. Él me meció, voz ronca, entonces luchamos, o nos vamos. Tú decides. Pero decidir era un lujo que no tenía, el lazo con mi madre, con esta tierra salada, me ataba como algas. Durmiente en sus brazos, soñé con un Pontevedra sin juicios, pero al despertar, la realidad me abofeteó, un mensaje de mi hermana, mamá tuvo un ataque. Ven al hospital. Y trae a tu amigo, si quieres, pero acaba con esto. El nudo se apretaba, y yo, en el medio, era la cuerda a punto de partirse. El hospital de Montecelo olía a desinfectante y promesas rotas, con pasillos blancos que se extendían como venas exhaustas. Mi madre yacía en una cama, pálida bajo las luces fluorescentes, con el monitor pitando un ritmo irregular que me aceleraba el corazón. Estrés, hijo, dijo el médico, un tipo con bata arrugada. Necesita reposo. Y menos preocupaciones. La miré, tubos en los brazos, y supe que yo era la preocupación. Ángel esperaba fuera, en el pasillo, fumando un cigarro invisible porque estaba prohibido, su silueta recortada contra la ventana que daba a los prados gallegos envueltos en niebla matutina. Entré solo, como ella había pedido por teléfono. Mamá, empecé, pero ella levantó una mano huesuda. Siéntate, Diego. Hablemos como adultos. Su voz era un hilo, pero afilado. Sé lo que pasa. Con Ángel. La gente habla, el pueblo entero. Y ahora esto. Mi corazón. Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas. No te pido que cambies quién eres, pero ¿por qué aquí? Pontevedra es nuestra sangre, hijo. Si sigues, nos matas a las dos. Palabras como puñales, no odio, sino súplica. Me quedé mudo, el nudo en la garganta hinchándose. Te quiero, mamá. Pero él es parte de mí. Ella cerró los ojos. Entonces elige. O él, o nosotras. Salí destrozado, colapsando en los brazos de Ángel en el parking. Quiere que lo deje, sollocé, y él me apretó contra su pecho, oliendo a tabaco y mar. No lo hagas, Diego. No por ella. Pero su voz temblaba, sabía que el tirón era real. Condujimos de vuelta en su viejo Seat, el motor rugiendo como nuestra ira contenida, y el silencio entre nosotros era un abismo. Aparcamos en la ría, donde las aguas quietas reflejaban un cielo plomizo, y hablamos durante horas. Si me voy, la pierdo para siempre, dije, tirando piedras al agua que se hundían sin eco. Él asintió, sombrío. Y si te quedas, nos perdemos nosotros. Los días siguientes fueron un limbo. Visité a mi madre diariamente, llevando flores de la Alameda que ella aceptaba con sonrisas débiles. Ángel se mantenía al margen, trabajando dobles turnos para ahorrar, murmurando sobre el empezar de cero en A Coruña. Yo oscilaba, besos robados en su puerta, noches en vela planeando huidas imposibles. El barrio, ajeno, seguía su rutina,
pescadores en el puerto, mujeres charlando en la plaza de la verdura. Pero para mí, cada esquina era un recordatorio, el banco donde nos besamos por primera vez, ahora vacío, la taberna donde nos conocimos, ahora un nido de chismes. La presión interna me devoraba. Empecé a beber solo, en mi habitación, quemadas de orujo que nublaban el espejo donde me odiaba. Cobarde, me preguntaba, recordando las palizas, los susurros. Una noche, ebrio, llamé a Ángel histérico, ven, por favor. No aguanto. Llegó a medianoche, escalando el balcón como un ladrón de corazones. Nos amamos con furia, cuerpos chocando como olas contra los acantilados de Cies, pero al amanecer, el arrepentimiento me invadió. Esto nos destruye, susurré, y él, con ojos rojos, respondió, no nosotros. ¿Ellos? Mi hermana Marta se inmiscuyó más. Vino al hospital con su marido, un bruto llamado Paco que gruñía saludos. Mamá necesita paz, Diego. Rompe con ese tío o te echo yo mismo, amenazó Paco en el pasillo, aliento a vino. Lo miré, pequeño ante su masa, y por primera vez, respondí, tócalo y verás. Ángel, que esperaba fuera, intervino, déjalo, Paco. Esto no es tu guerra. Pero lo era, familia contra familia, tradición contra verdad. El punto de no retorno se gestó en una misa familiar. Mi madre, dada de alta pero frágil, insistió en ir a la catedral. Sentados en el banco de madera pulida, el sacerdote predicaba sobre amor fraterno, pero sus ojos se posaron en mí como dardos. Después, en la sacristía, me arrinconó, hijo pródigo, el Señor cura todo. Reza por fuerza. Salí asqueado, vomitando en el jardín del obispo bajo la lluvia fina. Ángel me encontró allí, empapado. Basta, Diego. Mañana hablamos con tu madre. Todo o nada. Aquella noche, el destino aceleró. Regresaba del puerto, donde había visto a Ángel discutir con sus tías por teléfono, no me casaré, joder. Cuando el grupo volvió. Javi y los suyos, borrachos de la fiesta mayor, me esperaban en el puente del Burgo. Ahí está el puto, rugió Javi, y el asalto fue brutal, patadas en el estómago, puños en la cara. Caí al suelo, el río rugiendo abajo como testigo indiferente. Esto por ensuciar Pontevedra, escupieron, y me dejaron allí, sangrando, con costillas que crujían al respirar. Me arrastré hasta una cabina, llamando a Ángel con dedos temblorosos. Ven. Por favor. Él llegó en minutos, su cara pálida al verme, moretones floreciendo, sangre en la camisa. Me cargó hasta su coche, conduciendo como un poseso al hospital. En urgencias, mientras me cosían, él esperaba fuera, pero oí los gritos, mi madre había llegado, alertada por un vecino. Dios mío, Diego. ¿Quién hizo esto? Él, con voz quebrada, los mismos que os envenenan, Rosa. Por amarnos. En la habitación, compartida por el silencio, mi madre me tomó la mano. Hijo, esto tiene que parar. Ángel, al pie de la cama, intervino, el que tiene que parar es el odio que alimentáis. Ella lo miró, por primera vez sin repulsión. Tú. ¿Lo quieres de verdad? Más que a mi vida, respondió él, y el aire se cargó de electricidad. Yo, con labios hinchados, susurré, mamá, no puedo elegir. Él es mi hogar. Ella lloró entonces, no de rabia, sino de rendición. Entonces. Idos. Pero no me dejéis sin saber que estáis bien. Fue el primer quiebre, pero no el último. Los médicos me dieron el alta con calmantes y advertencias, y Ángel me llevó a su piso, donde curó mis heridas con ternura infinita. Nunca más solo, amor, prometió, y yo creí, acurrucado en su pecho, escuchando su corazón latir contra el mío. Pero el turning point no fue solo físico, era el alma hecha trizas. En los días de convalecencia, reflexioné en su sofá raído, mirando por la ventana cómo la ría se mecía indiferente. El mundo me había golpeado hasta el fondo, y allí, en el barro, vi claro, el silencio nos había traicionado. Tenemos que contarlo todo, le dije a Ángel una tarde, mientras pelaba patatas para la cena. No escondernos más. Él palideció. Diego, Pontevedra no perdona. Nos lincharán.
Pero yo insistí, el dolor transformado en fuego, o salimos, o nos consumimos. Así, el secreto empezó a filtrarse, no por chismes, sino por elección. Llamé a mi hermana, Marta, ven. Trae a Paco. Hablemos. Ella llegó tensa, él con brazos cruzados. Si es para suplicar, ahórratelo, gruñó Paco. Pero hablé, voz firme pese al dolor, Ángel y yo nos amamos. No es pecado, es verdad. Si no lo aceptáis, os pierdo yo a vosotros. Silencio. Marta sollozó, Paco maldijo bajito. Eres familia, joder, murmuró al fin él, y salió dando un portazo. No era absolución, pero era un paso. Con mi madre, fue más duro. La visité en casa, cojeando aún, y le mostré fotos nuestras, en la playa, riendo bajo el sol. Mira, mamá. Esto es felicidad. Ella tocó la pantalla con dedo tembloroso. ¿Es bonito? Pero duele, hijo. Duele verte sufrir. El sufrimiento es el odio, no el amor, respondí, y por primera vez, vi duda en sus ojos. Quédate esta noche, pidió, y Ángel vino también. Cenamos callados, pero fue un silencio nuevo, no opresivo. El barrio, sin embargo, no cedía. Los susurros se volvieron gritos abiertos, evité las calles, pero el correo traía cartas anónimas, fuera, pervertidos. Ángel perdió un turno en el puerto por distracciones, yo, clientes en la librería. Pero en la intimidad, nos fortalecimos, caminatas nocturnas por el Parque de las Camelias, donde las rosas nocturnas perfumaban el aire, y conversaciones profundas sobre miedos y sueños. Quiero un futuro contigo, Diego. Hijos, tal vez, adoptados. Una casa con jardín. Yo sonreía, imaginándolo, pero el peso del pueblo nos aplastaba. El verdadero quiebre llegó una semana después, en una asamblea improvisada. Javi y su pandilla me esperaban en la plaza de la Ferrería, no para golpear, sino para hablar. Mira, Diego, no es personal. Pero sois una vergüenza. Ángel, a mi lado, respondió, la vergüenza es vuestra intolerancia. Se enzarzaron en palabras, no puños, y por primera vez, vi fisuras. Luis, el grandullón, bajó la mirada. Mi primo es como vosotros. En silencio. No era victoria, pero era grieta en el muro. Tumbado en la cama esa noche, con Ángel durmiendo a mi lado, sentí el primer atisbo de paz. El mundo hostil no había desaparecido, pero ya no me rompía solo. El dolor me había forjado, y el amor, blindado. El otoño pintó Pontevedra de ocres y rojos, hojas cayendo como confesiones tardías sobre los adoquines. Mi cuerpo sanaba costillas que ya no dolían al respirar, moretones desvanecidos como recuerdos, pero el alma cojeaba aún, buscando equilibrio en un suelo inestable. Ángel y yo decidimos no huir, en cambio, nos plantamos, raíces profundas en esta tierra salada que nos rechazaba pero nos había formado. Si nos vamos, ganan ellos, dijo él una mañana, mientras preparábamos café en su cocina minúscula, el aroma mezclándose con el humo de su cigarro. Asentí. Pero el miedo era un compañero fiel, susurrando dudas en las noches quietas. Mi madre avanzaba a pasitos. Venía a visitarnos a nuestra casa, como empezaba a llamarla, trayendo platos de lacón con grelos que comíamos en la mesa coja. Al principio, evitaba mirar a Ángel, ahora, le preguntaba por el puerto, por las tormentas en la ría. Eres fuerte, mozo, le dijo una vez, y él, sorprendido, respondió, como tú, Rosa. Criando a Diego sola. Fue un puente frágil, pero puente al fin. Yo mediaba, contando anécdotas ligeras, como Ángel quemaba la tortilla, como yo lo regañaba. Risas tímidas llenaban el aire, disipando nieblas. Marta y Paco eran otro frente. Ella llamaba semanalmente, voz suavizada, los niños preguntan por ti, Diego. Di que vengas. Él, reticente, pero en una cena familiar, trajo una botella de albariño y brindó, por la familia, joder. Aunque sea rara. No era aceptación plena, todavía fruncía el ceño cuando nos tocábamos, pero el portazo se había convertido en puerta entreabierta. Los niños, inocentes, me abrazaban sin preguntas, y en sus juegos veía el futuro posible, un mundo donde el amor no se juzga. El pueblo,
sin embargo, era un lobo en piel de cordero. En la librería, los clientes menguaban. El jefe, un hombrecillo con bigote teñido, me llamó a su despacho. Diego, eres bueno, pero... La gente murmura. Piensa en reducir horas. Salí con el estómago revuelto, caminando por la alameda donde las hojas crujían bajo mis botas. Ángel, al enterarse, fue al puerto y confrontó al capataz. Si tocas a Diego, me voy yo. Amenaza vacía, necesitábamos el dinero, pero su lealtad me hinchaba el pecho. Empezamos a tejer una red, amigos discretos emergían de las sombras. En el bar de la esquina, un camarero gay de Vigo, Swan, nos invitó a su grupo, reuniones en pisos ocultos, donde se compartían historias de rechazos y triunfos. Pontevedra es dura, pero Galicia resiste, decía él, sirviendo cañas. Allí, Ángel se abrió, contó su infancia de golpes por ser blando, y yo, la noche de la paliza. Lágrimas colectivas, abrazos que sanaban. Por primera vez, no éramos presa, éramos manada. Pero el turning point personal llegó en mí, no en ellos. Una noche de lluvia torrencial, el trueno retumbando como cañones, me desperté sudando de una pesadilla, mi madre muerta por mi culpa, Ángel linchado en la plaza. Salí al balcón, empapándome, gritando al vacío, ¿por qué yo? ¿Por qué aquí? Ángel me siguió, envolviéndome en una manta. Porque el mundo es hostil, pero tú eres luz. Y yo te protejo, sin preguntas. Sus palabras me rompieron, sollocé contra su cuello, liberando veneno acumulado. Te quiero, pero tengo miedo. Yo también, confesó él. Miedo de perderte. De que esto nos mate. Al amanecer, mojados y exhaustos, decidimos actuar. Escribí una carta al periódico local, Voz de Galicia, no un manifiesto, sino una historia cruda. En Pontevedra, amar como yo amo no es crimen, pero duele como uno. La envié anónima al principio, pero Ángel insistió, con nombres. Somos valientes. La publicaron una semana después, en la sección de opiniones, bajo Diego Fernández, un amor gallego en tierra hostil. El revuelo fue inmediato, llamadas de apoyo, pero también insultos en la puerta. Mi madre la leyó y me abrazó, estoy orgullosa, hijo. Aunque tiemble. El clímax se cocía en esa exposición. Caminábamos por la Rúa Mariña, manos entrelazadas por primera vez a la luz del día, y las miradas quemaban, algunas de odio, otras de curiosidad. Un viejo nos escupió, una chica joven sonrió tímidamente. Ángel apretó mi mano, míralos. No somos invisibles. Pero el verdadero estallido vino en el Mesón do Porto. Entramos, y el silencio cayó como niebla. Javi estaba allí, con su pandilla. Se levantó, lento, y se acercó. Esperé el puño, pero dijo, leí tu carta, Diego. Mi hermano. Es como tú. Perdona. No abrazo, no lágrimas, pero un perdonan que valía oro. Esa noche, en casa, celebramos con vino de Ribeiro y sexo lento, exploratorio, como redescubrirnos. Somos libres, murmuró Ángel, trazando constelaciones en mi piel. Pero la libertad tiene precio. Al día siguiente, el capataz despidió a Ángel por problemas de imagen. Yo renuncié a la librería en solidaridad, y nos quedamos sin nada, solo nosotros y un colchón en el suelo. El vacío dolió, pero nos unió. Buscamos trabajos nuevos, yo en una cafetería de la estación, él en una granja de mejillones en la ría. Turnos rotos, pero compartidos. Mi familia se dividió, Marta nos apoyaba en secreto, enviando dinero. Paco, a un gruñón, nos invitó a una queimada familiar. Por los valientes, brindó, y bebimos, el fuego del licor quemando culpas. En las noches, cuando el viento ululaba desde el Atlántico, hablábamos de emigrar, Lisboa, quizás. ¿O Bilbao? Pero Pontevedra nos retenía, con su belleza traicionera, las procesiones de Semana Santa, donde ahora caminábamos juntos, desafiantes. Una vez, en la iglesia de la Virgen, mi madre nos bendijo discretamente, cruzando los dedos por nosotros. El dolor no se fue, mutó. De agudo a sordo, un recordatorio de límites superados. Ángel, mi protector, mostraba grietas, noches de insomnio donde fumaba mirando el techo. A veces dudo si valió la pena, confesaba. Yo lo besaba, valió todo.
Y en esos momentos, el amor era armadura. Poco a poco, aliados surgían, el profesor de la librería abrió una cuenta en redes para historias LGBT en Galicia, y la nuestra fue la primera. Comentarios: ánimo, mozos. Pero también amenazas: os quemaremos. La policía patrullaba más, pero el miedo persistía. Un domingo, en la playa de Mourisca, bajo un sol raro y generoso, nos bañamos desnudos, olas lamiendo nuestras risas. Aquí estamos, dije, flotando. Y aquí nos quedamos. Ángel sonrió, agua goteando de su barba, sin preguntas. El mundo hostil cedía, pulgada a pulgada, pero el viaje apenas empezaba. Invierno en Pontevedra es un velo de bruma que envuelve todo, haciendo que las luces de las farolas parezcan ojos cansados en la noche. Habíamos sobrevivido al otoño con parches. Mi trabajo en la cafetería era un ir y venir de viajeros anónimos que pedían cafés con leche y no miraban dos veces, y Ángel, en la granja de mejillones, volvía con manos cortadas por las cuerdas y olor a marisco que se pegaba a la ropa. Es temporal, nos decíamos, acurrucados en el piso que ahora era nuestro, con pósters de Rosalía y fotos de CIES en las paredes desnudas. Pero el temporal se estiraba, y el dinero se evaporaba como humo de chimenea. Mi madre se convirtió en aliada inesperada. Vendía parte de sus joyas, un regalo de mi abuelo, para emergencias, y nos traía bolsas de la compra, filloas, empanadas, excusas para visitarnos. No es lástima, es amor, decía, y Ángel, al principio tieso, empezó a llamarla madre. Una noche de Nadal, nos invitó a su casa, mesa puesta con marisco y turrón, el Belén encendido en la repisa. Paco y Marta vinieron, tensos al principio, pero los niños rompieron el hielo, trepando a nuestras rodillas y pidiendo cuentos. Cuéntanos de príncipes que se besan, dijo la pequeña, y reímos, un bálsamo en la garganta. Pero el clímax no espera invitaciones. Se gestó en una manifestación improvisada, un grupo de activistas de Vigo bajó a Pontevedra por el Día de los Derechos Humanos, banderas arcoíris ondeando en la plaza del Teucro. Ángel y yo fuimos, curiosos, y terminamos en primera fila, gritando consignas que resonaban en las fachadas góticas. Amor sin miedo, coreábamos, y por un momento, la ciudad pareció unirse, aplausos dispersos, algún turista grabando con el móvil. Pero entonces, del fondo, surgió el contragolpe, un puñado de ultras, locales del equipo de fútbol, con camisetas del Pontevedra CF y cruces al cuello. Fuera, degenerados, vociferaron, lanzando botellas y huevos que salpicaron el empedrado. El caos estalló. Corrimos, pero Ángel se giró, no huimos más. Me empujó detrás de un banco, y se plantó, pecho hinchado. Venid, cabrones. A ver si os atrevéis. Javi estaba allí, liderando el grupo, y por un segundo, dudó recordando su perdona, pero el fervor lo cegó. El primer golpe lo tumbó, un bastón casero en la rodilla. Grité su nombre, el corazón en la garganta, y me lancé, arañando, mordiendo como un animal acorralado. La policía llegó tarde, nos separaron magullados, Ángel con la pierna sangrando, yo con un corte en la ceja que ardía como hierro caliente. En comisaría, esposados por altercado público, nos interrogaron por separado. Díselo, Diego, fue defensa propia, me susurró un abogado de los activistas antes de entrar. Pero el policía, un tipo con acento ourensano, me miró con desdén, vais a joder la Navidad del pueblo con vuestras mariconadas. Respondí, voz temblorosa pero firme, el odio jode más que el amor. Nos soltaron con cargos menores, desórdenes, pero la noticia corrió como reguero de pólvora, portadas en Faro de Vigo, enfrentamiento LGBT en Pontevedra, tolerancia o caos. Ángel caminó con muleta durante semanas, pero su espíritu ardía. Fue el clímax que necesitábamos, dijo desde el sofá, yo cambiando vendajes. Ahora saben que no nos callamos. Mi familia se movilizó, mi madre llamó a primos lejanos, pidiendo apoyo, Marta publicó en Facebook, mi hermano es valiente. ¿Apoyadlo? Incluso Paco, en un gesto torpe, fue al bar y encaró a los ultras, toquéis a Diego o Ángel y os parto la cara. No era conversión milagrosa, pero era redención parcial. El revuelo trajo frutos amargos y dulces. Perdió el trabajo en la granja, demasiada prensa, pero un taller de carpintería en Pollo lo contrató, atraído por su historia de superación. Yo, en la cafetería, gané propinas de clientes solidarios, ánimo, mozo. Galicia cambia despacio,
pero cambia. Y lo hacía, una asociación local, Diversidad de Nomiño, nos invitó a hablar en un coloquio en el auditorio municipal. Subimos al escenario, manos sudadas, bajo focos que quemaban. No pedimos piedad, dije, voz amplificada. Pedimos respeto. Porque amar en Pontevedra es pelear por cada abrazo. Ángel añadió, y yo protejo lo mío sin preguntas. Aplausos, algunos tibios, otros entusiastas. Una mujer mayor se acercó después, lágrimas en ojos. Mi hijo se suicidó por esto. Gracias por hablar. Pero el clímax personal fue interno, en la quietud post-tormenta. Una noche, solos en la ría, con una botella de vino y estrellas como testigos, Ángel se arrodilló no con anillo, sino con una concha de vieira del camino. Diego, ¿seguirás conmigo en este infierno gallego? Lágrimas calientes rodaron, sí, siempre. Nos besamos, sal y vino en los labios, y el mundo se redujo a nosotros. No era Hollywood, era real, crudo, con el frío mordiendo la piel. La familia se unió más. Navidad en casa de mi madre, mesa larga con langostinos y risas forzadas al principio, fluidas después. Los niños cantaron villancicos, y Ángel, cojeando, bailó un muñeira torpe que nos hizo carcajear. Mi madre, al final, nos tomó las manos, sois mi orgullo. Aunque duela el camino. Paco, achispado, abrazó a Ángel, eres un tío, joder. No todo sanaba, heridas profundas dejan cicatrices, pero el veneno se diluía. El pueblo mutaba lento. El grafiti desapareció, en el mercado, la verdulera me guiñó, buenas, Diego. Mejillones. Pequeños gestos, pero acumulativos. En el fútbol, Javi me mandó un mensaje, siento lo de la plaza. Si queréis, volver al equipo. Como amigos. No fuimos demasiados fantasmas, pero guardé el gesto como trofeo. Ángel y yo crecimos en la adversidad. Él tallaba muebles ahora, con incrustaciones de nudos celtas que simbolizaban lazos irrompibles, yo escribía relatos cortos para una revista local, crudos ecos de nuestra historia. Despertar en hostilidad, titulé uno, y lo vendí. Dinero escaso, pero dignidad plena. Sin embargo, el clímax trajo sombras, ataques anónimos en redes, os pudriréis en el infierno. Mi madre recibió llamadas, tu hijo es vergüenza. Ella las cortaba, mi hijo es bendición. Ángel, protector eterno, cambió cerraduras y vigilaba ventanas. No me rompen, decía, pero yo veía el costo en sus ojos, el sueño interrumpido. En febrero, con nieve ligera cubriendo las torres de la Soidade, organizamos una cena con los activistas. Risas, planes para un Pride en Pontevedra, el primero, pequeño, pero nuestro. Ángel, con muletas ya innecesarias, alzó la copa, por los que protegen sin preguntar. Brindamos, y en ese momento, el clímax no fue destrucción, sino nacimiento, de un nosotros invencible. Pero la vida, Guy Gok, no regala finales felices. Una carta llegó, oferta de trabajo en Santiago para mí, en una editorial. Vamos, propuso Ángel. Dudé, y aquí. Aquí hemos ganado batallas. Ahora, conquistamos más. El corazón latía incierto, pero el amor, firme. La primavera regresó a Pontevedra con brotes verdes en los castaños de la Praza da Pedreira, un renacer que contrastaba con las cicatrices que aún picaban bajo mi camisa. Habíamos decidido quedarnos, por ahora, el trabajo en Santiago era tentador, pero la raíz gallega tiraba, profunda como las encinas del monte. Ángel abrió su taller en un local cedido por un primo solidario, en las afueras, donde el olor a madera fresca se mezclaba con el salitre de la ría cercana. Aquí tallo nuestro futuro, decía, lijando tablas con manos que ya no temblaban. Yo, en la cafetería, escribía en ratos libres, relatos que ahora firmaba con orgullo, enviados a revistas de Madrid que respondían con interesante, crudo. La familia se había transformado en mosaico, mi madre, Pilar renovado, venía los domingos con rosquilla y noticias del barrio, la verdulera pregunta por vosotros. Marta y Paco, con sus niños, llenaban el piso de caos alegre, dibujos en las paredes, carreras por el salón. Una vez, el pequeño me preguntó, tío Diego, ¿por qué la gente os mira raro? Respondí honesto, porque temen lo que no entienden, pero tú, aprende a amar sin miedos. Él asintió, serio, y corrió a abrazar a Ángel,
quien fingió gruñir pero sonrió con ojos húmedos. El pueblo, esa bestia dormida, despertaba aletargada. El Pride improvisado fue un éxito modesto, una marcha por la Rua da Oliva, con 200 almas bajo arcoíris hechos a mano, gaitas tocando melodías rebeldes. Caminamos al frente, Ángel y yo, manos unidas, y las miradas variaban, odio residual en algún balcón, aplausos de jóvenes en las aceras. Mi madre se unió al final, con una bandera pequeña, y Marta gritó consignas con los niños en hombros. Javi pasó cerca, en la multitud, y levantó el pulgar, gesto silencioso de paz. Pero la curación no es lineal, trae recaídas. Ángel tuvo una crisis una noche de tormenta, cuando un cliente homófobo destrozó una mesa en el taller. «No compro a maricas». Volvió hecho furia, rompiendo una silla contra la pared. «Joder, Diego. ¿Cuándo acaba?» Lo abracé, dejando que el llanto saliera, salado como la ría. «No acaba, amor. Pero lo sobramos». Hablamos hasta el alba, desentrañando miedos, su abandono infantil, mi culpa materna. Protegí sin preguntar por qué nadie me protegió a mí, confesó. Y yo te protejo ahora, preguntando todo, respondí, besando sus cicatrices invisibles. Mi propia sombra surgió en una visita al hospital, chequeo rutinario. El médico, el mismo de la paliza, dijo, estrés postraumático, Diego. Habla con alguien. Empecé terapia en el centro de salud, sesiones donde desgranaba el nudo, sentí que mi amor mataba a mi madre. La terapeuta, una mujer de voz suave como el miño, me guió, el amor salva, no mata. Pero hay que aprender a no cargar solo. Llevé a Ángel una vez, lloró, admitiendo, temía perderme en ti. La sociedad pagaba su cuota. El capataz del puerto, que despidió a Ángel, tuvo un accidente nada grave, pero el karma gallego es sutil y llamó disculpándose. Javi, redimido a medias, se unió a un grupo contra la homofobia local, torpe pero sincero. Por mi hermano, explicó en una charla. No todos cambiaban, las cartas anónimas persistían, pero ahora las archivábamos como trofeos de guerra. Construimos vida cotidiana, esa que cura despacio. Mañanas de café en el balcón, mirando la niebla disiparse, tardes en la playa de Combarro, con hórreos como guardianes silenciosos, donde follábamos en las dunas al atardecer, cuerpos libres bajo el sol poniente. Ángel talló un anillo de madera para mí, con iniciales entrelazadas, sin preguntas, para siempre. Lo llevé en el dedo, cálido contra la piel. Mi madre, envejeciendo con gracia, nos regaló un crucifijo pequeño, no por dogma, sino por protección. Lo colgamos en la pared, junto a fotos de familia ampliada. Paco, sorprendentemente, nos invitó a cazar setas en el monte, hombres entre hombres, bromeó, y aunque Ángel cojeó un poco, fue un día de risas y hallazgos terrosos. El año cerró con Sansoán, hogueras en la ría, saltos sobre llamas que purifican. Nos quemamos los pies, bebimos queimada hasta marearnos, y bajo las estrellas, Ángel me propuso formal, cásate conmigo, Diego. Aquí o en el fin del mundo. Sí, dije, y el fuego crepitó aprobación. No ganamos la guerra, la hostilidad persiste en rincones, susurros que duelen como pinchazos. Pero vivimos auténticos, yo publicando un libro de relatos, sombras en el Lérez, Ángel expandiendo el taller con aprendices jóvenes, enseñando no solo madera, sino coraje. Mi madre, en paz, dice, despertaste en hostil, pero encontraste hogar. Y en las mañanas, cuando el sol filtra por las persianas, despierto en sus brazos, oliendo a pan fresco del horno abajo. Listo para otro día, murmura. Contigo, siempre, respondo. Pontevedra ya no es trampa, es lienzo. ¿Y nosotros? Pinceles. ¿Y si el mundo hostil es solo el comienzo de la verdadera vida? Esa pregunta queda, suspendida como niebla sobre la ría, invitando a quien lea a mirar dentro.